Bayi ngorok. Bayi ngorok. Umur 5 bulan. 6 bulannya ntar tanggal 10 Januari 6 bulan. Ngorok dari umur sebulan. Sebulan mah. Dari umur sebulan sampai sekarang tidurnya ngorok. Ngorok, apalagi kalau malam. Ini siang, sekitar jam 11 siang. Banyak banget. Harga beras. Rumah orang itu bondol kayak itu aja tuh. Emang nggak ada bondol orang kau bapak. Ini bapak aku nunggu rambutnya. Ngorok terus, tapi nggak tentu, kadang-kadang ngorok, kadang-kadang enggak. Tadinya sering, sekarang jarang.